Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dari kota Tuban ya teman-teman. Kali ini kita akan coba hunting bis di pertigaan M Yamin Tuban. Mumpung bocil lagi liburan di rumah mbaknya. Jadi ini sama teman-teman bocil mania Tuban ya. Oh ini. Oke, tonton terus video kita kali ini. Ini lokasi hunting kita ya teman-teman. Ini di pertigaan M Yamin atau Taman Cokro Tuban ini ya. Oke, kita tunggu bis apa saja yang akan lewat. Ini karena kemarin huntingnya cuma dapat sedikit, kita lanjut keesokan harinya di depan Man 1 Tuban ya teman-teman. Ini suasana hunting para bocil mania ini.
Oh, udah musuh kono.